selametini düşünürdüm kızım. Babamızın selameti Aslan Hatun'la Ertuğrul Bey'in nikahlanmasında mıdır? Bak kızım, ben Ertuğrul'un menziline baş koymak için evlatlarımı ardında bıraktım. Obamızın büyümesi, serpilmesi için hasretimi içime gömdüm. Eminim sen de böyle bir fedakarlık yapardın. Bu yüzden de obamızın büyüyüp güçlenmesi için bu işe nasiptir dedim. Destek verdim. Destur var mıdır Hayma Ana? Gel Abdurrahman gel. Hayrola Abdurrahman, nedir bu halin? Hayma Ana. Ertuğrul Bey'im. Ne olmuş Ertuğrul'a? Biraz kervanda baskın edilmiş. Tekulu kız ortada yoktu. Tekulu bizim yaptığımızı düşündü ana. Ertuğrul Bey'imize rehin aldılar. Beyiniz orada rehinken sizin burada ne işiniz var Abdurrahman? Nasıl bırakırsınız onu orada? Gitme dedim. Tuzak kurarlar dedim ana. Soysuz köpekler yine yaptılar yapacaklarını. Beyim bizi işi çözmemiz için gönderdi ana. Çok şükür. Tekulu'nun kızını bulduk. Yarın götürüp beyimizi kurtaracağız inşallah. İnşallah. Artuk Bey, Tekulu'nun kızı için sizden Kaya Hatun'un elbiseleri ister. Kızı kaleye gizlice sokacağız. Çok şükür. Kız emniyette mi bari? Emniyettedir. Merak etmeyin ana. Yanıma en iyi harfler alıp destek için ana gideceğim. Ben burada duramam ana. Müsaaden olursa ben de gideceğim. Git kızım. Git. Hadi ne duruyorsunuz? Hadi bir an önce. Buradayız. Buradayız. Şu çocuk kızını alamadın gözüne. Buradayız. Buradayız. Doğru böyle. Doğru. Tutalım seni. Kendine gelsin. Buradayız. Buradayız. Çocuk kızını alamadın gözüne. Gelme de yalvarırım bırak gideyim. Ne susuyorsun? Bağırmıyorsun. Ben sana bir şey yapar mıyım? Bir şey yapar mıyım ben sana? Bir konuşalım hele. Ormanda buldum seni. Sen beni buldun. Yaralıydın. Buraya getirdim. İyi ki de getirmişim. Bize saldırdınız. Dimitris'i öldürdünüz. Katiller. Sizsiniz onlar. Ya ne dersin sen? Ne katili? Ne Demetrius'u? O da kimdir? Sırf üstünüzde. Yalan söyleme. Biz yalan söylemeyiz. Hele bir dinleyesin. Bildiğin gibi değildir. Katiller. Helena. Kızım hele bir sakin olup bizi dinleyesin. Sana da bize de büyük bir oyun edilmiştir. Ne uyumundan bahsedersin sen? Kayılardan gibi görünüp kervanınıza saldırdılar. Suçu da bizim üzerimize atmak isterler. Baban bizim yaptığımızı düşünüp Ertuğrul Bey'imizi rehin almıştır. Çok şükür ki Allah seni bize sağ salim getirdi. Şimdi biz de seni babana sağ salim götüreceğiz inşallah. Neden güveneyim size? Bana yeniden tuzak kurmadığınızı nereden bileyim? Ha? Kızım, şimdiye kadar seni öldürmek isteseydik bunu yapmaz mıydık? Helena, sen sorunun anahtarısın. Seni babana götürmezsek çok büyük bir savaş çıkacak. Bunu kim yapar? Bulacağız elbet. Bulacağız.
Vizyon komutan Vasilius. Yarın çanlar benim için çalacak Petrus. Çanlar çalıp Tingfur'un verdiği vakit bittiğinde Ertuğrul'u ellerimle öldüreceğim. Ya Tingfur? Tingfur da ölecek. Ya yarın ya da yarından sonra. Onun da vakti gelmişti zaten. Türklerle savaşarken başlatacaksınız. Her geçen gün Petrus sürülerinin peşinde dağlarımıza yerleştiler. Sularımızı kirlettiler. Havamızı kirlettiler. Her geçen gün bize bu savaşı kaybettiriyor Petrus. Kirlettikleri ne varsa hepsini lanetli kanlarıyla temizleyeceğiz. Hazırlıklar tamam mı? Kaleye gelen tüm yollara birliklerimiz yerleştirildi. Ben de kayılar gibi giyinen savaşçılarımızın başında olacağım. Olur da Helena'yı bulurlarsa kaleye asla sağ giremeyecekler. Vural Bey geldiler komutan Vasilius. Sizi görmek isterler. Gelsin. İmparatorun mabeyinisiyle kızımın geleceğini komutanlarımdan başka bilen yoktu. Vasilius da biliyordu demek. Hayır hayır. Vasilius olamaz. O bana evladımdan daha yakındır. Eğer haklı çıkarsa komutanlarımın hepsini sorguya çeker. Bu işin peşini bırakmam. Sen yine de Vasilius'u görmezden gelmeyesin Tekfur. Neden ısrarla onu söyler durursun? Sana evladımdan daha yakındır derim. Anlamaz mısın? İmparatorun Vasilius'u başkomutanı yapmak istediğini söyledin. Eğer iki devlet arasında savaş çıkarmak isteyen olursa ilk önce gerekli güce sahip olması gerekir. Ya fitne kalemden değil de sultanın sarayından çıkıyorsa bunu düşünmez misin? Sultanımız Moğol itinin peşine düşmüştür. Cenk isteyen sultanımız olamaz. Vasilius hain değildir. Olmaz. Yarın vakit dolduğunda niyetini anlarız. Destur var mıdır Emir Hazretleri? Elbette Aslan Hatun. Gel buyur. Yemek hazırdır. Buyurasınız. Aslan Hatun. Dur hele. Bilir misin?
Parmaklarının dokunduğu her taş. Ancak onu hak eden bir güzele kavuştuklarında parıldar. Bu kolye senin narenin boynunda güzelleşecek. Bu kolyeyi senin için yaptım. Ama sanırım boynunda görmeyi çok isterim. Sağımda bir hasretlerim. Tekfur'la anlaştığımı sanırdım. Yanılmışım demek ki. Nasıl? Ne dersin Murat? Görürüm ki Karacahisar'ın hakimi Tekfur değil, sen misin? Sen ne dediğini işitir misin Murat Bey? Kendimizi kandırmak için vaktimiz yoktur komutan Vasilius. Ne işlerin peşinde olduğunu bilirim. İmparatorun mavi incisine Ertuğrul'u öldürmedi. Han içinde, Ertuğrul'un kellesi içinde yanlış adamla pazarlık etmişim. Lakin doğru adam kimdir? Şimdi bilirim. Senin burada kelleni alsam kimse benden hesap sormaz Murat Bey. Haklısın. Lakin benim kellemi alırsan Tekfur'un kızının nerede olduğunu öğrenemezsin. O vakit ne sen ne de oğlan Ertuğrul'dan kurtulamaz. Ne dedin sen? Elena nerede? Yerini söylemeden önce müttefik olduğumuzdan emin olmalı. Elena nerede? Önce benim soruma cevap vereceksin. Müttefik miyiz değil miyiz? Ben Hanlı Pazarı ele geçirdikten sonra ticaretimiz devam edecek mi etmeyecek mi? Ya yalan söylersen? Elena'nın yerini öğrendikten sonra gırtlağını kesiverirsin. O vakit bütün oyunların ortaya çıkar. Komutan Vasilius. Ertuğrul'un kilimlerini yaktırdığını, eşkıyalarla anlaşıp kardeşin Aslan'ı bile öldürmeyi göze aldığını bildiğim gibi. Sen de çok şey bilirsin Murat Bey. Simon'un adamlarından biri sana çalışıyordu değil mi? Ah sizi Bizanslılar. Şimdi eşit olduk. Bu halde müttefikiz diyebiliriz. Elena nerede? Hanlı Pazar'da. Eğer ölmediyse çoktan yola çıkmışlardır. Nereden biliyorsun? Kız yaralı. Bitir şu işi komutan Vasilius. Bitir de ortaklığımız daim olsun. Sen de ben de pazardan payımızı almaya devam edelim.
misafirperverliğiniz beni nasıl mutlu etti anlatamam. Candar Bey. Ziyaretiniz bizi onurlandırmıştır Emir Hazretleri. Ne vakit isterseniz başımızın üstünde yeriniz vardır. Artık daha sık görüşeceğiz inşallah. Burası ne kadar huzurlu. Gönül ister ki bütün Türkmen obaları öyle olsun. Lakin kayılar öyle mi ya? Ertuğrul yediği hatların bedelini ödüyor. Ertuğrul Bey'i aramızda en iyi siz tanırsınız Emir Hazretleri. Lakin böyle aşağılık bir işe kalkışmayacağını bilmez misiniz? Kimin aklından ne geçer ben bilemem. Ertuğrul deli bir taydır. Kibri öyle büyümüştür ki artık iflah olmaz. Velhasıl bu menfur saldırıyı kim yapmış olursa olsun iki devletin arasında tesis edilen sulha kastetmiştir. Öyleyse bu işin ardında kim varsa bulup adaleti sağlamak da size düşer Emir Hazretleri. Koskoca Emir Hazretleri her daim Ertuğrul Bey'in ardını mı kollayacak? Hani bu kaçıncı beladır başımıza açtı? Doğru dersin. Haklısın Aliyer Bey. Lakin ben ancak sulh tesis için çalışırım. Ertuğrul'un işlediği kabahatleri temizlemek için değil. Kaldı ki himayem altındaki onca Türkmen obasını Ertuğrul gibi hırstan gözü dönmüş bir insana kurban edemem. Ertuğrul Bey'in masum olduğunu siz çok iyi bilirsiniz Emir Hazretleri. Ertuğrul masumsa adalet yerini bulur. Ben bunu doğru bilir, söylerim. Doğan buranın güvenliğini sağlamak için burada kalacaktır. Ahval nedir Artuk Bey? Alpler yola düşmek için hazırdır Halime Sultan. Tedbir alınmıştır. Doğan Alp de hanın güvenliğini sağlamak için burada kalacaktır. Doğru düşünmüşsünüz. Sağ salim gidip gelesiniz inşallah. Eyvallah. Tekfur'un kızı ne haldedir? Kız iyidir Halime Sultan. Olup biten her şeyi bir bir anlattık. Tuzaklardan haberdardır. İyi. O babasına biz de beyimize kavuşacağız inşallah. İnşallah. Allah yardımcınız olsun. Destur var mıdır? Buyurun. Kim olduğumu merak edersin. Ben kim olduğunu bilirim Halime Sultan. Artuk Bey geleceğini söylemişti. Halin nasıldır? İyi misin? Bir ihtiyacın var mı? İyiyim. Bana iyi baktılar. Başına gelenler için üzgün olduğumu bilesin. Ben de beyin için üzgünüm. Umarım tez vakitte kavuşursunuz. İnşallah. Lakin fitne son bulmadıkça Ertuğrul Bey'im durmayacak. İmdiye dek